Mamá, bueno, ahí sí hay que hablar. Ahí sí hay que hablar. Ahí sí las cosas son como son. A mí no me llores. ¡Coño! ¿A qué? Una sancochada con un arrocito blanco graneadito. ¿Qué Y tú cocinado quieres? en leña. ¿Qué tú quieres? Sí. Milady, es lo que yo necesito hoy. ¿El qué? Una sancochada con arrocito blanco graneadito. En leña. El clima nada más está para estar tranquilo. Comer Vamos a bañarnos, tío. No. Es para ver la calle que está buena. No, pero podemos bañarnos también. No. Tío. ¿Que no? Ve la calle. Ah, un paché no caería más ahora, mamá. Tío. Yo tengo tiempo en juego pache. Y aquí habían de dos a veces. Eso era cuando uno era muchacho. Jugaba Vamos a pache. bañarnos, vamos a bañarnos. ¿Que no? No, pero vete Ya, tú. pero dame, tú eres poco acuático, tío. Ah, sí. Vete tú adelante. Pero vamos los dos. No, yo no. Te aguanta, muchacho, que te cae y te hace hoyo. Vamos, mira qué linda es esa agüita, güey. ¿Y tú te acuerdas cuando agarrábamos un pote y nos tirábamos por ahí con tempo allá todo por abajo cuando caía esa agua? Vamos a jugar con tapita de a 100. No. Una vez tiró Frankel y se llevó la puerta de allí. Dame. Vamos a jugar con tapita de a 100 pesos ahí. ¿A jugar qué? La tapita que baje primero, gana. La que pase adelante, No, gana. tú lo que quieres verme mojar, a mí yo no me voy a mojar. Oye, ahora, pero los dos que nos vamos a mojar. Bueno, pero yo no. Diablo, dame a lo que ha llegado tú, loco. Asqueroso. Allá a ti no te gusta el agua. Un hombre, mamá, un hombre que le gustaba bañarse tanto. Pero no. Yo estoy malo de la gripe, me pongo Usted no está malo, hablador, a usted no le da gripe. Ya, dame le digo, la risa, a ver. Usted no está malo nada. Usted no tiene gripe nada. Así. Así, a ver. ¿Me lo sacudí ahora mismo? No, así, a ver, ya. Vea, usted no tiene nada. No, yo no tengo moco. Usted Es que no- la gripe mía no es de moco. Pues usted no tiene gripe de estar hablador. Vamos a bañarnos, tío. ¿Qué no? Vas a ver con el agua esa. A lo que ha llegado tú, loco, a zorrillo. Y que zorrillo, oye. ¿Sabes lo que es un zorrillo? Tú de más que bocho. Dame ya. Diablo, coño, di que bocho. Vamos a bañarnos un rato. No hable de bañar, ¿A ti no te gusta el agua? pero no lluvia. ¿Y para beberte la lluvia no te gusta? Ah, yo me quedé viviendo agua lluvia. Pues vamos a bañarnos, tío. No tiene que tener, le toca como lleno gusarap. ¿Qué? Yo le toca como lleno gusarap. Vamos a bañarnos. ¿Qué no? ¿Dónde Ya, llamo? ¿Pero qué bañar? no, me voy ahí. Ah, pues vete que no yo que ve. Me voy ahí. No Vete. te baño. A bañarme. Y mira que yo te iba a regalar 1000 pesos por eso. Bueno, pues déjame quitarme el abrigo. Mamá, él no se quiere bañar, yo le iba a regalar 1000 pesos. Mami, pues que me voy a quitar el abrigo. Oye, mi lady, que él no se quiere bañar, yo le iba a regalar 1000 pesos. No, yo me baño. Pero yo teniéndolo en la mano. No, pero no vamos a ir los dos, para allá, a dar una vuelta para allá abajo, andar ahí paso. No. Vámonos. No. Vámonos. Es para que tú le expliques a la gente cómo se mete el río para acá y todo eso. Bueno, no es río que se mete. Ve lo que se mete, lo que ahoga o lo que se mete en la yagüita, ve. Porque todo el agua de este municipio No, me son se mentiras, desahoga eso no es por aquí. eso. Porque cuando el río no se desborda y llueve pila, eso no inunda la yagüita. Oye, que Eso no no. es por eso. ¿Quién es que cuando Vipo baja no está? No es por eso. Entonces él es Vipo, se mete aquí. No es por el agua del pueblo. Porque cuántas veces no ha durado 3 horas lloviendo y bajando agua. Pero te digo por qué no se aposa. Porque Obispo no baja. Eso no es por eso. Para que si Obispo tuviera hondo, tuviera este mundo Eso ahogado. no es por eso, porque tú la ves que sube así clarito en chorrera. Ah, meteorología, explícalo. Vamos a bañarnos, tío. Son 1000 pesos que te voy a dar. No. ¿Tú no lo quieres con 1000 pesos? Si yo lo agarro, nos bañamos y nos vamos para abajo. Para allá, para tu casa. Oiga, qué tigueraje. ¿Y es para allá? ¿Para dónde? ¿Para Sí, allá para abajo? dejarte allá. No. Yo te lo voy a dar los 1000 pesos para que lo agarre.
Pero tenemos que irnos por aquí, nos vamos a la Pangola, subamos Mire, coño, pues tú estás loco. Ahí va. Oiga, dije Ahí para va. la Pangola. al barrio Toña, No, y ahí bajamos por el club. oye, dije hay barrio Toña. Sí, después de barrio Toña no hay más nada. Hay un barrio para allá, Hay grande. residencial. Tío, vamos para allá, no vamos, vamos. No, yo no. Vámonos, vámonos. ¿Qué? No, ¿dónde quieto, mi sobrino? Mami, dame café. Baja eso, mi lady ahí. Tío. Ve qué lindo está esa agua, ve, y tú no quieres bañar. El día está lindo, está Entonces, fresco. pues vamos a bañarnos. Es más, a ver, Así se ve el día. vamos a sentarnos ahí en las dos sillas, sentados, nada más hablando. Y vamos a comprar un pote de ron y nos vamos a tirar ahí dentro. Pase, pues lo compré. ¿Tú te mojas? Pase, yo voy una vez. Pero tú no te quieres mojar, ¿eh? No. Y nos sentamos ahí a tener contento, tú quieres. Por un pote de ron. No, pues no, eso es para hacer todo como. ¿Para qué? Para hacer todo como para estrella. Oye, que te lloras este. Pues, ¡Mi Pues comadre! vámonos con la sombrilla para allá abajo. ¿Para dónde? Para allá abajo, para que tú expliques lo de ahí arriba y todo. No, ellos saben porque ellos son de aquí, mi coma. No es a ellos, tía. No es a ellos que tú le vas a explicar. No, yo no voy, todo el mundo sabe. Pero porque vámonos, ven. ¡Que no, cóntrale! Coño, pero qué callo. Eso le hace daño a uno ahí. ¿verdad? Voy a reventar de los tímpanos. No renunciaré. Pásame el celular, ven, que yo voy a llamar a una gente que le va a mandar los 1000 pesos ahora mismo ahí. Para que se bañe, Christopher. ¿Me paga mi café? Tontín, ahí no hay que bañar en el agua lluvia. ¡Mamá! Sí, yo voy a llamar a Christopher ahora mismo. Ah, pues préstame los 300 de adelante para comprar por ti. Christopher de la Vega, mi hermano. Y tú te lo descuentas. Yo voy a llamar a Christopher ahora. Yo voy a llamar a Christopher ahora. Velo ahí, estoy llamando a Christopher de la Vega, que te lo va a mandar de una vez los cuartos. Ajá. Pues dame eso, y tú vas y lo buscas. No, así no. Ahí Ajá. tienes que mandármelo Claro, pues te para lo voy a mandar. ayudártelo. Porque te pesa a ti bañarte en el agua. Ande, diablo, es lo que digo con la bañadera esta. Pudiera parar el agua de un pronto y no se dio un ejemplo. ¿Para qué? Aunque salga un sol que pame. Ah, pues tú a ti lo que no te gusta es el agua. Alemán voy a llamar que tú no te quieres bañar, ve. Llama a ese que más me dice. No, alemán, yo estoy llamando a alemán concreto ahora. Iremos a vaciar. Mira, aquí estoy con este asqueroso, ve, no se quiere bañar en el agua de lluvia, alemán, ve. No se quiere bañar, ve. ¡Es agua lluvia! ¡Es buena, es agua lluvia! Te ha ido hermano la gripe, tengo una epidemia. No quiere bañarse, muchachos, te ha vuelto un zorrillo. Es mentira. Ese alemán concreto es el mejor, mi. Sí, alemán concreto, no te lleves de ahí. Que estoy hermano la gripe, después me muero. No te lleves, alemán, que no tiene nada. Mi gente, quiero, esto es para YouTube, alemán, ve. Mi gente, quiero que apoyen al loco, evento de la casa, no gusto, alemán concreto. Los únicos que rifamos un Mercedes Benz del año por solamente $100 y no con mi boleto como hacen ustedes. Con poco. Son con 280 boletos y dependiendo. El evento de la casa, quiero que vayan todos a TikTok para que los tigres que están allá afuera se saquen su Mercedes del año al nombre ¡Ay, de la caramba! casa, alemán concreto. Alemán concreto, y concreto es bueno. Aquí viendo el agua acá. No quiere bañarse, es un Cállate chico. con la maldita bañadera esa. No se quiere bañar, alemán, ve.
Sal para afuera, ven, sal, bañate ya. Sal, para que el alemán vea que tú te bañas. Sal hasta allá, hasta la esquina. Pero no te tapes, deja tu tigueraje. ¿Le podemos el micrófono? Ve que tigueraje, ve, alemán, ve, para salir a bañarse, ve. ¡Alemán concreto! Ven. Lambón, nada más por eso, alemán, porque te llamé, salió. Porque el alemán es mi personaje. Oye, vamos a darle ahí al tío. Ya, eso es. Tiene que meterse en la batalla con la gaviota. Es mi sobrino, lo hace todos los días. Eres tú, que te está diciendo, Tú tienes que meterle una a dos. Ah, pero tú quieres ver play. Él no le gusta, ¡Alemán concreto! Evento de la casa. ¡Evento de la casa! En TikTok. En TikTok. La gente que rifa un Mercedes por $100. Las únicas gente que rifan un Mercedes por $100 y no con mi boleto, sino con 180 y depende. Para que tú andes alta gama con un Mercedes Del año. con Iván concreto. Alemán. Alemán concreto. Alemán, Alemán alemán. Concreto de bueno. Pero por lo menos logré el objetivo, te llamé y pudo salir por lo menos a tirarse un chin de agua. No lo dejé más por los En micrófonos. alemán yo hago lo que tú quieras. Sí. Estamos activos, mi rey, ya tú sabes, bendiciones. Igual, Igual, alemán. tío. Tú eres un pajarito lambón, ve cómo saliste tú ahí. Para complacerle. Tienes que darme un saludito también ahí a Yusnel Power True. A Yusnel Power True. Yusnel Power True. Power True. Para Yusnel Power True. Allá en Houston, Allá Texas. en Houston, Texas. El mejor arreglando trailer, camiones y patanas. Al mejor arreglando trailers, camiones, patanas de los cacuces, que nada más son cacos. Ve allá y el alemán de resolverá. Yusnel Power True. Yusnel Power True. Yusnel Power Service. Yusnel Power Serving. Yusnel Power Service. Yusnel Power Yusnel Serving. Power Yusnel Power Serving. Ya que dando Yusnel. Son la gente dura esa, mía. Ah, Yusnel Power Serving, que lo concreto que arregla esos camiones. Vamos a poner un solar para que aquí ve. Para arreglar los cacuces. ¿Para qué? Para arreglar los camiones. Dame, vete a bañar, vete, bañate un rato. Te voy a regalar 2 potes de romo si te bañas. Yusnel, no. Hoy yo no estoy en Roma. Dame. Sheni. Chimichirachi, Juanchito Chiván. Dame, vete. Mira, diablo, loco. Yusnel Power True. Es increíble, dame. A ti te gustaba pila el agua antes. Préstamelo bien para enseñarlo. Préndalo, ¿verdad? Para que lo veáis. ¿Cómo se llama el papá de él? ¿Cómo se llama? Ponte allá, Pero, dame. sí, pues No yo voy. menciones gente. Ven. Mi gente, aquí estoy con el nieto de mi ca- tío, la esposa, Julito. Hoy Mi tengo cuñado, que yo lo quiero ya, mi Mira, cuñado. Hoy estoy vistiendo. Oye, 30 años. 25 años con Julito, vea. Ahora fue que vine a ver fruto, me mandó para de bermudita, véanlo, aquí lo tengo. Hay que darle las gracias porque, dime tú, Mi cuñado es bueno. yo no quería saber de ella antes porque me entraba cocotazo. Pero ya yo recapacité y no porque tú viajas, yo gano más cuento que tú viajando, Julito, ¿qué importa eso? Pero no me lo ofenda mi cuñado tampoco. Pero el loco me sacaba antes para la carrera y me acordé de eso. Ya no tengo como esa ira con él, porque el loco a veces me daba mi cocotazo. Está Aquí desinteresado. estamos con el nieto de Julito. Véanlo ahí, que nada me traga bala. Oye, Se llama Wesley Yair. Se parece al amigo Tío Rada, traga bala. ¿El Chori? Ay, Chori, mira ahí, dile. Chori, dame uno. Dale uno. Chori, que dame un tallazo. Dale un tallazo. Dale un tallazo, Chori. Dale. Yo no sé, va haciendo bombillo. Ya, tío, ahí sin bulla, porque no puede estar con tanta bulla. Él tiene Claro. sueño. Ya. Mi cuñado dio fruto siempre porque tiene 2 hijas buenas. La negra está loca por venir. Estaba, ya la negra no quiere ni venir ya. No, ya no viene, mami. No, ya no quiere. La negra. Ya viene ahora. Pero no quiere venir, va a discutir, no quiere venir. Ah, pues. Ya, mi cuñado, vale, soy chelito. Dile, Julito. Mi cuñado, tú eres agarrado. Págale pasaje a mi sobrina. Pues tú te crees que te va a echar, tú estás guay
¿Cómo le llama? ¿Que Severina? Tú sabes lo que le preguntan en una vaina de Instagram, le preguntan a Yameili que a quién ella quiere más de su tío, a Juanito o a Radamés. Y ella dijo a Juanito. Pero que yo no quiero saber de ella. Se puede ir a la mierda, pero siempre si ni venga. Porque tú no te vas a traer nada, vete a la mierda. Dijo ella. Mira que vaya a la mierda. Dijo ella. A Juanito yo quiero más. Ese es mi culingui. A Juanito. Dijo ella. Los rosarios ellos son malos. El único rosario que yo quiero es mi cuñado. Pues por todos ellos son llevavidos y bocusos y chismosos. Ay, no. Sí, no. Jacqueline, muchacho, ese muchacho de radio me informando. Oye, tú eres fresco, Radamés. Son roles, sí. Son malos. Dale gracias, tío, dale gracias. Muchacha, yo fui moza y taita. El país de amigo mío. Cállate la boca, ya te dije que te calle la boca con eso. Mira para la cámara ahí, Chori, para que te vean en YouTube cuando tú estés más grande, Chori. ¡El Chori! ¡El loco! Chori! Tiene un bicho de los perros. Dame los dos juntos. ¡El Chori! ¡El loco mío! Mañana viene un camión. El carro con 500 sacos para desmontarlo. Vamos de nuevo, los Chori, de nuevo. 1, 2 y 3. ¡Los Chori! ¡El loco mío! Mañana temprano. Los Chori de tío. ¡Los Chori del tío! Indelicado de su primer. Ven, Radamés, siéntate. Ven, ya está. Tío, hasta parándote el agua ya, lo que tú no que te quieres. Sí, ya que pare el agua. Ya. Y tú no te quieres bañar, loco. Ya, tú te has vuelto un chivo, Radamés. Diablo. El chivo no es muy bueno para comer. Ven, Bocho, ven, que. ¡Tontín! ¡Ton! Radamés no quiere bañarse ahora, está que hiede más que Bocho. Ahora dice que es el agua. Tontín, conmigo no hable. Radamés. Tontín, ahora está ahí. Ahora es Bocho que le dicen, que hiede más que Bocho, dique. Mamá. Estamos en el taller de Tontín, el mejor taller que hay en el municipio de Inver. Y el más barato. Mentira. Vean los hierros. Y ahora de que un cajero. Oye. No vengan, aquí ni se saben. Aquí no saben hacer nada. Aquí lo que hacemos un regalo de atracadores. Boca sucia, Pero tú chimoso. dijiste ahora mismo que No, está- es mentira. está en taller. Es mentira. Aquí no venga nadie. Radamés, tú acabaste de decir ahora mismo el mejor taller. Ahora le ha quitado el trabajo a Lindo. ¿Cómo así? ¿Pero cómo así? Ah, qué lindo. A Lindo Bucaero. Ve, Tontín. ¿Tú quieres que no matemos? No, pero Ah, pues no amenaces. ¡Venga, el Radamés. diablo! ¿Cuál es el número mío andando en vela ni jodiendo, coño, con manera del diablo? ¿Qué? ¿Ellos son veleros? Esto es lo que Tontín está regando. Es verdad, es mentira. Eso me escuchan, eso escuché yo que dijeron. Ahora Radamés está de Bucaero. Digo, no, eso es mentira. Yo voy a preguntar. Ya se bocaron, mamá. ¿Cómo fue todo? ¿Cómo fue? Ese es el papá mío que yo estoy hablando con él. Mendy. Hasta él dijo de que vea que lindo anda regando eso, que se le ha pasado a él. Mendy, lo contra chismoso Qué también. lindo que lo está regando, oye. Qué lindo. El Bucaero. Que levanten la mano, que son buenos. Si dicen, vea, levanto el lado. Pero así. Oye, Mendy, oye, qué verdad. Oye, hasta Idón dice que es verdad. Mendy, No, tú es eres verdad, chismoso. Oye, dice ahí que es verdad. Diablo. Tú no ves. No te pega ollito una tenaza entre los hocicos. Y me ollita que me dé los hocicos. Ay, es lindo que lo está regando. Ahora está lindo, dice que tú le estás quitando el trabajo. Buscando que yo maté a lindo. Entonces tú ahora, Entonces, lo tuyo aquí grabando en las redes. Y ve ahí, donde- el trabajo lindo. Vea, don Rebalón. Eso no es posible, Radamés. Adiós. De Bucaero, vale, ahora. Ese es un taller bueno, Sandy. Entonces yo, No, el tuyo aquí, que venga aquí. ¿Qué es lo que es Sandy ahora? ¿Qué es lo que es? ¿Un bocaero, no es? de Bucaero. ¿De ese bocaero? Conmigo ni hable. Tú no sabes hacer nada. Tú eres un ladrón. No venga aquí nadie. Que no sabe la mecánica. Ni de nada sabe. Te arregla el carro y mañana tiene que traerlo. Tiene que traerlo mañana también. ¿Cómo se llama ese taller, Radamés? Dilo eso. Sandy Accesorio. En la calle Eugenio Perdomo. Ven aquí y te arrepentirás porque no sabes de nada.
Sandy, tanto que yo te quería, más nunca te voy a saludar ni te voy a decir que eso. A la mierda, ahora te va. Ese comedor y caiga 3. Ah, no, yo con un faldo para mi vida. Pero no es tonti que lo está hablando, lo están hablando en el mercado. Es los bocaeros que están regando eso. Son 5 gente que tú dejas sin comer. ¿Tú vas a verla? ¿Tú vas a verla? Vea, tú tienes que cuidarte de los amigos tuyos, de Don Dinero y de esa gente. ¿Qué es don dinero? Tú me ves a mí dando con don Ellos que dinero. están regando eso. Pero esta te veo, cuando yo estaba buscándote a ti, que tú hiciste lo que hiciste. Díjole, Chori, yo estoy disgustado con Rada porque hizo algo que no me gustó. Y así mismo con El chorio mío se lo comí. Sí, pero Tom, pues tú lo viste, Tom. Sí, yo veo que yo lo vi. Y ahora de bucaero, no, así no. Tontín, te voy a decir algo. Pero que no es conmigo tontín. ni hable. No es. No, conmigo ni hable. Y a Sandy. No, Sandy, voy a la mi mierda te vas tú también. Yo quisiera ver ya. No te voy a dar payola ni nada. Y no pasáis lindo ahora mismo por aquí. Adiós, que pase para darle cuenta mandarín de cago, un mandarazo. Ve la mandaria ahí. Radamés, pero tú dices y te contradices. No. Tú dices Sandy accesorio y mejor y después dice que no sirve. Mejor hablando con allá. Después dice tonte. El taller de Tontín, los mejores. Después dice aquí no venga. Que No, que eso falta. Te dando puntos. Es igual que el taller de Juan de Mata, de Che Juan de Mata. Va que si sube ahora mismo ahí está Santo. Todos los días viene Santo desde el camión. Todos los días. Está Santo arreglando el camión. Diablo, y lleva vida. Le llama al grupo los Guareguare. Le llaman al grupo Johnny Careguagua, Judy. Che Juan de Mata. Santo. Y el presidente se llama Rondón y Jolino se llama. Ay, Marcelino. Marcelino es el presidente de los chimosos. El Rondón ese. Son toditos lleva vida. Los Guareguares le llaman. A ellos. Y a estos le llaman los picoteros. ¿A quién? A Tontín, a Sandy y a Mamao. ¿Y Yarobi? Y este. No, Yarobi no, ni habla. Ahora, Rada. Tú te le prestigiabas, vale. ¿Quién era Rada, vea? Yo le voy a decir algo. Yo, mi gente me conoce. Yo quiero todos los fans míos. Los quiero y los adoro. Y que Dios me le dé muchas bendiciones siempre. A todos. Hoy, mañana y siempre. Y le voy a decir algo. En este taller que usted me ve aquí, ellos lo que son es chimosos, pero saben trabajar. Saben trabajar. ¿Y dónde que ya no? Saben trabajar. No, ahora anda ahí de bucaero en vela. Sigue hablando de taller, habla bien de taller. Saben trabajar. Ahora, ¿tú te acuerdas la vez cuando tú estabas allá, que fuimos a jugar pelota? ¿Tú te acuerdas, sabes? Se lo llevó un chamaquito cuando llegó a una casa de rico, ¿vale? Tú sabes que impuestos cagan en sanitario. Ahí no se aplastó y se machacó un grano, que resbaló en el toile. Es mentira. Pues él no sabe que yo no hablo mentira porque es mentira. Eso yo era muchacho. Ah, era muchacho ahora. ¿Es verdad, sí o no? ¡Sí! Es verdad. Me puse en 4 y me rebalé así por poco me parte los corunos. Y la pecuesa con todo. ¿Y dónde te dice? Adiós, yo por poco quedo descuevado. Y la vez. Yo me puse así. ¡Uy! Claro, y la vez que iba para tu papá, de la diarrea. Ya, pero ¿quién te dijo eso a ti? Dije, oye, que él nos pagó el pasaje fue gratis porque dejó una raya amarilla. Antes se usaban pantalones de anchote. Y la gente pensaba que era ancho. Y Y era el bollo que yo tenía. Era así de. Ay, Y mira que hiede ese cuando tú la estás. Cuando uno va a dar de cuerpo, uno tiene que dar de cuerpo, pues, y no te pela. porque tú estabas impuesto a cagar en la casita de la máquina ahí también. Cuando estaba la casita de madera ahí. Señores, Dios lo bendiga y muchas gracias a todos los fans míos. Que Dios me lo bendiga hoy, mañana y siempre yo lo guarde. Y te va a Tontín, que tú eres mujer hablador. No, se van a mí. ¡Ey! ¡Sigue de largo! ¡No le hagas caso, Sandy, que no sabe trabajar! ¡No te pares, vete! ¿Y qué me da, güey? ¿De qué, Winto? ¡Winto, dame lo mío! Ahora de lambón. ¡Winto! Dame si me da 500. No, ven para abajo, ven. Ese ni los brillos sube. ¡Ey, baja. espérame! ¡Váyalo! Dile que me espere. ¡Que lo espere! Ah, ya ahí me tocó bocina. Pero toma, Radamés, ¿para dónde tú vas? Aquí, que me están llamando. Ahora saliste, ve. Tú eres poco acuático, Radamés. Es que no está lloviendo.
Ah, es un siervo de Dios. Siervo, usted sabe que tiene muchas bendiciones. Por la gracia de Dios, usted es un hombre muy bueno. ¿Quién con siervo? Es un pastor de la iglesia, es un siervo. No, Winto. El papá del pastorcito, Winto no da vida. ¿Es verdad? Claro, ¿cómo que Eso es sí? mío, eso personal. Yo lo conozco él desde cuando estoy con Chava, no de ahora, nada. Ahora él tiene amigos aquí después de esto, pero antes... Radamés, pues tú conoces a todo el mundo, Radamés. Ay, ¿cómo que yo lo conozco? Vámonos, ven ya, vamos a terminar. Siervo, que Dios me lo bendiga siempre. Accesorio, Sandy, búscate un puesto que tú tienes la carretera cogida. El taller tuyo va a llegar allá, Neofelina. Ya. Despídete ahí. A toda mi gente, lo quiero. El clima está fresco para uno comerse una sancochada con un arrocito blanco. Pero lo primordial es tener una dama, una buena cama ortopédica. Yo la tengo, pero no tengo con quién acurrucarme.